Ngemai ke kita gempung cherita Kepulauan Borneo ke chukup manah didinga ngambi ke teladan dalam pengidup bansa kitai. Tabi menyadi selamat betemu baru kitai ba program Jerita Kepulauan Borneo kitai. Kitai nyambung iya nya cherita tuai ari menua Kalimantan, cherita tuai bala Beketan. Iya nya tentang Beketan Liban tu enggau Antu Bubu. Nya alai aku ninggalka kita ba sentang Beketan Liban ke enda rindu pedis ati ketegal ke nyu bebulan ke diau ba kibung nadai pansut mega ngelama tu laban nangi ke jaku antu ke nyumpah iya ke enda gayu nya tadi deh. Ahaa. Nya metudah Beketan Liban pagi nya tadi enda liat ati. Dia iya tumu amat ngerak indai iya. Indai, nyadi aku tu mupuk aku tu. Kang lawa rembak buluh ke kena aku ngaga bubu nya suba laban aku tu pedis amat ati. Agi aku bedendam enggau antu nya. Baik ga aku diatu udah ulih ke tanah udah ulih mindah nadai ke nama-nama ba pengidup aku tu ti ke meda. Pia ku jaku Liban ngagai indai iya. Indai tu enda mayuh jaku menyadi enda nemu nama indai iya baka nya. Baka ke enda tuai. Ninga dana ke munyi nya, dia indai lalu madah, Ga anang lama lagi anak. Ti dih lama, pedis ke gasak laban tua tu agi mekang pengawa tua ba kebun tua tu mekang amat. Pia deh ku indai iya laban duai anang bekebun besayur semua nyadi betanam ke utai. Au nadai ku lama indai nama tembu aku ke mantap merebas utai nya dia. Pulai mega aku lagi. Pia deh ku jaku. Ai nyunda lama udah nya mupuk. Perengka semua duku debai iya, iya lalu bekayuh. Ngelawa endur iya ke mantap buluh suba ke kena iya ngambi nama iya ngaga bubu nya. Nya lebuh iya ke datai din menyadi. Pemedis ati tudah Liban meda rembak buluh nya ke bediri baka nya agi meh. Ambis kita da pantap aku. Ambi kita ngasai ke mega ngenemu nya kita ka nyumpah aku ti tu amat rumah kita. Aku mata aku nadai meda tu rumah kita bediri negi ke diri empu ditu pia aku dalam ati menyadi nyumpah utai nya. Nah. Nya kenu ku jerita ke ditulis orang ditu. Dia beketan Iban lalu ke atas. Ngelawa endur tugung rembak buluh nya tadi. Enda iya tak besai endar endur nya dia menyadi. Datai dia ada lalu pantap iya. Buluh nya tadi pantap pantap iya. Nyentuk ke kemit mega ambis. Dipantap iya nadai peduli. Patap sebatang, patap mega kedua, ketiga ba rembak nya. Ambis ba siti rembak ngelawa endur ke siti agi ga laban ke tak iya ke udah pedis ati ke munyi ku aku nya tadi. Nyuruh pantap iya nyu ambis mega ba entang nya tinggal dua tiga iti batang buluh nya ke bedau retebang iya. Nya kenu ku jerita. Nyu ketinggal kedua tiga batang nyadi pantap peh siti buluh nya menyadi. Nya meh buluh nya tepanggai. Ada tepanggai kenu ku jerita buluh nya tadi. Meda ke ngiruh tepanggai baka nya uh. Iga tu enda ngelabuh ke terimpu enda tumbang pia ku jaku. Nya maya tu tadi lalu narit buluh nya. Tetarit deh buluh ta tekelinchir metubuh tudah liban. Nya mih lalu bebelat. Bebelat tudah Liban menyadi nyadi ujung buluh ke ari baruh ke udah ditetak iya tadi bisi tajam. Bebelat meh tudah tang lawa buluh ke tajam nya tadi buluh ke ari atas iya ke ditarit nya tadi lalu ngentung perut iya pia mega buluh ke ari baruh mega telalu nerunjam ngelawa belakang iya. Nadai daya tudah Liban menyadi lalu ngapus ke seput dia. Degasak ke batang buluh kenang chukup iya penajam. Nya nyu pemai ka mati dia. Nang segi amat. Nya meh kenu ku jerita ari mega ujan, ari mega kudi. Nanda ke Liban mati mejam ninggal ke menua. ninggal ke dunya ninggal ka indai iya mega. Nyu ngenang indai ke tinggal di rumah. Enti indai pulai enda pulai enti pulai enda pulai. Laban ke semaya ngasuh anak tadi enda lama. Mantap buluh nya kenu ku jerita. Nyu ka ka tengah hari dan enti pulai anak enda ga pulai. Nya mah enti enda ngawa engka nya iya terlalu ngereja utai bukai pia deh ku jaku. Nyuka ngalih ke lemai Ketiga, keempat, bekenya enti jam kitai ke diatu menyadi mega lalu bedau pulai. Meda anak iya Liban ke lalu nadai pulai-pulai, dia deh indai tu lalu bepadah. Bepadah ngagai sida iya semenua nya. Padah siku, padah siku anak ke tu lalu enda pulai-pulai. Iya kini tunga iya kin ngelawa endur madang buluh nya kedin ke selalu endur kita begiga ke Buluh dikena ngaga bubu. Pia ku jaku. Apai tuai nya lalu dipadah ke mega ke ngajar ngaga bubu suba. Meda ke bekenya nya bala orang bukai lalu nguji meh. Ngabas endur nya tadi. Nya sida meda perau liban endang segi amat bisi dia dipenyangkai ba baruh sungai nya tadi. Sida meda bekau liban mega bisi niki ke atas kin. Nyu tawas tadi dia peda sida iya udah ke dipantap tudah Liban. Ada ngangau mega sekeda nya ari ai empai niki ke atas kin. Tang nadai mega ninga ka saut tudah Liban. Lama sida ngangau. Oh Liban. Ne bisi nuan dia pia tu ku jaku nadai mega nyaut. Nganti Liban ke didinga mantap buluh mega nadai danti mantap nadai didinga. Enda kini metungai tu pia deh ku jaku. Nya meh lalu niki ke atas ke dua tiga iku orang nguji begiga ke atas. Enda bangat jauh sida ke bejalai menyadi nya baru sida meda. Tudah beketan liban ke dachuk buluh nya tadi ari belakang enggau ari mua. Puu. Amat tenyut mati ku tu bala sida nya dia menyadi nya baru bepadah. Ditu iya anu kenu ku jaku mati liban tu gasak ke buluh tu beketu. Nya meninga sida ke madah munyi ke merak ari atas madah ke liban parai. Bala bukai mega lalu niki ke atas ke tekenyit ninga utai ke bekenya. No endang segi amat nadai jaku bula nya da peda leka mata. Ada dulu ulih sida mega liban enda nemu ku darah mayuh nya dia. Nya baru sida ngemai ngena perau mulai ke terimpu ke rumah kin. Nya mekenu ku jerita kasih aman mega indai iya. Merati ke anak ke terimpu ke udah mupuk ke udah mati baka nya. Iya nadai nyangka nadai ngadang sekali-kali. Nya memanang madah. Ketegal iya enda mending ke jaku semua utai tu nyadi baka tu. Nya alai pemarai Liban lalu dikingat ku orang ba menua nya. Semua utai ke dikereja anang enda mending ke jaku orang ketuai. Jaku padah jaku tangkan. Lalu nyentuk ke sehari tu mega dipadah ke sida ba menua nya, emperan nya enggau buluh dia dipadah ke sida anang sekitai emperan Liban. Kena ngingat ke pendiau Liban ke ngereja ke buluh ke ba menua nya. Pia mega ba tampun bubu Liban nyentuk ke sehari tu kenu ku jerita. Tampun bubu iya mega agi bisi dipeda. Ba tisi dia ngenisi aaa nama nya tisi batu. Lalu kayu ke kena iya ngujak ke nya mega sida iya madah ke laban kurang kelia ke nya bebali mega nyadi batu tampun tampun bubu iya. Bali mega nyadi batu. Kenu ku jerita nya menyadi ngai ke enda sebut orang nya ke mayar tampun Iban. Ha ke nya ku jerita iya. Nya alai kitai agi ngenang tudah indai Liban. Nyu kedua ketiga hari udah ra ke nyenggai. Liban mega lalu danjung lalu tumbak mega ke pendam pendam menua orang nya dia. Laban iya ke bangat Tusah ati ngenang pendiau diri empu ka udah baka nya laki nadai, anak mega nadai. Oh nyu beraie mega tudah, siang nyabak malam mega nyabak. Nyu tu suntuk mega kira suntuk mega utai ke derunding. Nadai pengidup nadai tuju aku tu diau kediri baka tu. Pia deh ku jaku. Ti majak tuai nadai mega orang nyangkung. Sigi enda dapat ngereja utai. Nya meh kenu ku jerita nyudah ke minggu nyudah bebulan. Indai endang selalu ngenang Liban. Ngenang ke pendiau diri empu. Iya metakah kedua tiga hari kenu ku jerita nyau mega indai iya ngabas endur buluh ke depantap nya suba. Datai iya dia peda pulai mega baru sepengudah iya merening utai nya dia. Iya mudah nya enda degi dua tiga hari mega nyau mih ngabas baru utai nya dia. Nemu kita menyadi nama kebuah. Laban indai iya nganti buluh nya ke mati ka retunu iya. Semua utai nya ke dia laban iya pedis ati lalu iya ngasai ke diri empu merinsa udah ditinggal ke anak iya empu. Pia ku jerita iya. Iya menyudah Chukup timpuh chukup maya. Buluh nya mega nyu lalu tuai mati dipeda. Nya meh tudah indai lalu nyelup endur buluh nya. Ada tunu tudah indai Liban kenu ku jerita. Nya alai pejalai indai Liban ke nunu menua nya ditemu laban perau bisi sangkai. Tang nyentuk ke sehari tu nyetuk ke jerita tuai sida tu ditulis. Indai Liban nadai temu agi. Kini penunga. Nadai mega pulai ke rumah lalu perau iya mega nadai ke bukai sigi sangkai dia. Nya alai dipelaba ke sida iya indai Liban mega nunu diri empu ba senentang nya. Kenya ku iya menyadi cherita tuai bansa Baketan ke ngingat ke kitai anang enda mending ke jaku orang. Nya alai nyentuk ke sehari tu indai iya nadai ditemu. Nadai temu penatai, nadai temu pulai. Tah kitai enda nemu. Nya nya meh ujung cherita menyadi lalu enggau tu ku meri terima kasih ngagai bala kita. Laban ninga cherita tuai ke bansa bukai enggau bansa kitai mega. Nya alai mupuk aku ninggalka cherita Beketan Liban tu naka tu aja. Nganti ngiga cherita ke bukai, cherita ke baru menyadi. Mupuk aku, terima kasih.